Nibo bariko bateza South Africa imbere, kandi bo baba bose bari ngaha. Ariko je ikintu cama kimbabaza ni uko usanga aba bantu bakengeretse, kandi bagakengereka aribo bariko bateza imbere igihugu. Bakengeretse gute? Nta documents dufise z'ukuri bakoresha. Diaspora irasinzira. Akoze, nyakubahwa perezida. Jewe ikibazo ngomba kubaza si n'ikibazo, ni iciyumviro. Nyakubahwa perezida, aha muri South Africa kuva COVID-19 itanguye, muri South Africa baciye batangura gukorera online. Batanguye gukorera online, byasabye yuko barondera amadelivery. Abo badelivery ubu nibo bariko bateza South Africa imbere, kandi bo baba bose bari ngaha. Ariko je ikintu cama kimbabaza ni uko usanga aba bantu bakengeretse, kandi bagakengereka aribo bariko bateza imbere igihugu. Bakengeretse gute? Nta documents dufise z'ukuri bakoresha, nka pasiporo bakashiramo visa, bakarokoresa ikintu bariko bakora muri South Africa. Akarorero ni uko n'umuntu yagonzwe kumwishyura bigorana, bamaze kubivuga. Ariko ikintu nagomba kubasaba yuko mwovugana na ambasade yacu, hanyuma namwe mukavugana n'igihugu, kandi mukaraba ukuntu aba urugwaruka ruza gufasha South Africa, nubwo baza kurondera ubuzima, bariko barateza imbere igihugu, bakaraba ukuntu bofashwa bakaza official bafise amadocuments, hamwe bagize ntuze accident, bagize ingorane, babishura bitarenze guca mu ngorane. Ico nico kibazo canje. Urakoze. Nabivuze yuko twatangura ingendo yo kwiyubaka community. Diaspora irasinzira.